C'est que voilà, on a toujours un petit peu de tout. Voilà, c'est comme dans votre assiette, des contes philosophiques, des contes merveilleux comme celui-ci avec vous. Voilà, et on va poursuivre avec en musique avec Christian. Voilà, c'est aussi la première fois qu'il vient interpréter une chanson. Donc, auteur, compositeur, bravo. Conteur. Bravo. De Lille. En fait, ils se partagent à moitié. Son cœur est à Bruxelles, en Belgique. Et donc, ne disons pas tout, mais voilà. Entre les deux, son cœur balance. Mais quand même, il est bien venu chez nous. Hein. Oui, c'est bien installé chez nous. On est bien chez nous. Il a quand même pris une fameuse racine. Son cœur est belge. Voilà. Le micro est prêt. Oui. Allez, je vais faire une masse résine. On a le temps. Nasreddine est habité chez un riche. Je recommence. Nasreddine est invité chez un riche. La collation qu'il fait servir est un délicieux lait de chamelle, bien frais, saupoudré de cannelle. L'hôte s'en sert un plein bol. Mais il ne le remplit qu'à demi. Et donc, Nasreddine commence alors à s'agiter sur son siège, cherchant partout autour de lui. Qu'est-ce que tu voudrais, Nasreddine? Une cuillère? Du sucre? Non, une scie. J'aimerais enlever le haut de mon bol qui ne sert à rien. Voilà, si jamais votre assiette est à moitié remplie, vous savez ce que vous voulez. Voilà, je laisse la place à Christian. Juste un petit réglage. Ça, on entendra peut-être un petit peu mon accordéon. Voilà, je vais vous raconter, je vais vous rechanter une chanson qui raconte un peu l'histoire. Il y a des gens comme ça, je ne sais pas si vous en connaissez, des gens qui se trouvent toujours au mauvais endroit, au mauvais moment, enfin voilà, et on les aime bien en même temps. Et ce qui était bien avec celui-là, c'est que malgré ses malheurs, à chaque fois il chantait ses malheurs et les gens ils chantaient avec lui, ce qui le rendait fort sympathique. Par exemple, un jour où il pleuvait, il avait oublié son parapluie, alors il chantait. Ça marche ? Là, ça marche. C'est pas grave, on va s'en passer. Ah, la pluie. Vous m'entendez sinon? Tant pis hein, pour la pluie. On changera la pluie plus tard. Donc, voilà. J'étais en train de vous dire que. Voilà, 1, 2, 3. C'est pas grave, si ça marche pas, on réglera tout à l'heure. Vous m'entendez quand même? Alors, et donc, quand il se promenait. Voilà. Désolé pour le petit. Voilà. Tu peux baisser un petit peu, Léa, s'il te plaît, au niveau du micro, au casque? Oui. Voilà, c'est un peu trop fort. Voilà, comme ça, c'est bien. Voilà. Désolé pour vos oreilles. Et donc, quand il pleuvait, lui, il chantait ça. Ah, si j'avais pris mon parapluie, j'aurais pas mouillé mes habits. Si j'avais pris mon parapluie, et les gens spontanément, ils chantaient avec lui. Ah, si j'avais pris mon parapluie, j'aurais pas mouillé mes habits. Si j'avais pris mon parapluie. Ah, quel malheur. Ah, quelle douleur. Si je l'avais pris, il y aurait pas plu. Ça c'est tout vu. Ah, si j'avais pris mon parasol, J'aurais pas brûlé mes épaules. Il dit non. Si j'avais pris mon parasol, et les gens ils chantaient spontanément avec lui. Ah, si j'avais pris mon parasol, j'aurais pas brûlé mes épaules. Si j'avais pris mon parasol. Ah, quel malheur. Ah, quelle douleur. Si je l'avais pris, il aurait plu. Ça c'est tout vu. J'avais pris mon paravent, faudrait plus garder toutes mes dents. Qui m'avait pris mon paravent, et les vents y fantaient avec lui. Oh.
si j'avais pris mon paravent. J'aurais choisi un super glu. Oh, si j'avais pris mon parachute, j'aurais pu ralentir ma chute. Si j'avais pris mon parachute et les gens ils chantaient spontanément avec. Ah oui. Ah, si j'avais pris mon parachute, j'aurais pu ralentir ma chute. Si j'avais pris mon parachute. J'aurais fini plombier zingueur. J'aurais fini mère supérieure. Oh, ça va pas du tout. Oh, si j'avais pris mon petit robeur, j'aurais trouvé Marie Manœuvre. Si j'avais pris mon petit robeur. Oh, si j'avais pris mon petit robeur, j'aurais trouvé Marie Manœuvre. Si j'avais pris mon petit robeur. Une chute, un mec chantait. Oh, si j'avais pris mon parachute, j'aurais pu ralentir ma chute. Si j'avais pris mon parachute.